Baptist Youth Fellowship India, India gimikni Baptist Youth-rangni program ong·a. An·chingba ge·sa India-o songdongpagipa ong·e aro Baptist ma·maloni ong·e iako chu·sokatenga. Da·al August-ni 13, attam 5 bajioni 8 bajiona pilak India-ni giljarang, mongsongbate chadamberang, association-rang, convention-rang ia somai miting tiktako bi·anirangko Manipurna dakenga. Uni gimin darangba ma·sisretpajachina anga mol·molatenga. Ia program-ko ong·ataniara Manipur ong·enga obostarangna, duk ong·enggipa nokdangrangna, sianggimin manderangna, manderangko gisik ra·e nokrangrangna bi·chakna gita aro mongsongbate uamangni golmal ong·enganirang nampilchina gita concern-ko mesokani baksa bi·na gita tomaha. Anga on·tisa mai obostarang mancha ong·engachim uarangko on·tisa aganatna nangnikenga. Anga Telegraph Online jean da·alni 13 tarikniko ra·aha. Dolgni manderang mongsongbate Meitei aro Kuki dolni namen uamangni ka·tongo ning·tuen matgrikaha aro kema ka·grikna man·pilgija uamang da·onan dakgrikenga. Non-stop violence, manderang so·otani, nok jamrangko so·ani, je saloni a·bachengaha, da·ona kingkingan ong·kuenga. Cha·anirang chu·onga gita man·ja, indake ration-rang sokangoba mongsongbate, jemangan relief camp-rango dongengachim, uamangnasan sokanga. Dokanrango bosturang dongjana, aro uandake uamangni a·arangko gamgija donenga, uandake school-rang chipna nangaha, giljarang ka·na man·ja indakgipa obostarang ong·enga. Manderang refugee-de ong·jachim indiba ia somairango uamang refugee ong·atako man·jok, uamangni nokdangrangko so·e galaha, nokdangni ka·sagiminrangko so·otaha, dolgnionikon indakgipa ong·aha. Central Military uno dongkame kam ka·na jotton ka·enga, indiba da·ona kingking successful ong·jaenga. Successful ong·jani reason-ara manderangba uamang baksa bakrimjaengachim. Aro una agreba niata ong·ode mikkang nitee kam ka·anirang, dolsana chakgrike agananirangba dongchongmotenga. Uasan ong·aija, indake da·ona kingking internet-rangba dongja. Uan mang phone mangmangkon ka·na name man·ja, uan dakgipa obosta ong·enga. Iani gisepon, indake ong·gija manderangni gisepo rumor mongering ine agana indakgiparangba namen gapaha. Exact figure-ko anga uija indiba Telegraph-o jeko gata anga uko on·tisa uiatna nangnikenga. 253-na baten gilja nokrangko so·aha. Uandake maidakana sak 100-na baten manderang so·otako man·aha. Dolgnichinikon 50,698 uamangni nokdangrangko wate katna nangaha. Unikode maidakana 4,500 nokrangko so·aha. Song 160,000 mangniko. Unikode maidakana 36,000-na baten manderang homeless ong·jok, nok jam dongjajok. Aro an·chingara Christian-rang ong·a, an·chingara songsul ong·aba ong·a. Aro an·chingni Christian skarangni indake sa·dikaniko man·aniko, sitengtoaniko an·ching nikaba nikatenga. Christian-rangna rarasan chakenga ong·ja, indiba an·ching ua obostarangko nigrike dolgninan Isolo bi·na nangchongmota. Anga bang·gijako ia somaio an·chingara songdongpagipa gita Christian jong adarang gita maiko dakpana man·gen. An·ching on·tisa niate nina man·gen, anga on·tisa aganna nangnika. An·chingara blame game-rangko kal·pajana mo, ia somaio badiaba ge·sa group-kosan matnangaijana. An·chingba nengrae Christian-rangna chake Hindurangko galone daknade man·aia. Indiba mamung saloba hai an·chingara namgipa songdongpagiparang gita ia issue-ko Christian versus Hindu dakatjana. Dolsana chake aganjana, indiba tom·tomanina aro namroroanina uamangna bi·na inemina anga mol·molna nangnika. Aro ia somai mitingo an·ching maiko dakpagen, maiko dakpana man·gen, niate ningon. Hai man·a ong·ode an·chingni sason ka·giparangna uamangna mai dake an·chingni kattarangko, gisikni kattarangko sokatna man·gen, uarangko chanchie niatna. Dakgrikani, warachakani, wagamni pal, wagam dakani pal, hai spread peace, mo tom·tomaniko ia somairango an·ching spread ka·atna. An·chingni tom·tomaniko sikanirangko uamangna mesokatna. Da·oba India gimikan apsan somaio Isolo bi·enga, an·ching candlelight-koba dakgen, aro photo-rangko chimongemina ge·sa video-koba tarigen, aro ukora social media-o upload ka·gen. Aro an·chingni solidarity-ko mesokna gita, uamangonaba sokangchina gita an·ching mesokatgen. Uni gimin tom·tomanikosa ia somaiode an·chingara songdongpagiparang gita mesokna. An·chingni meligipa ripengrangba donga Manipuro. Haida saniba ma·drangrangba dongenggen ia somairango. Student-rang jemangan Manipuro poraengachim, uamang re·bapilna nangjok. Re·angpilna class-rang a·bachengna man·jaenga. Mitamde gipin college-rangosa, gipin institution-rangosa admission man·na krengaengjok. Uandakgipa manderangna hai an·chingara mai dakchakaniko on·pana man·gen. Mo, an·ching Isolo bi·na aro uamangara gisikni gita dakgrikanirang ong·enggen. Haida uamangna dakchakna an·chingni ku·patianirangko on·na ia somairango namgipa songdongpagipa gita. Aro maidakana namgipa songdongpagipa aro an·chingara Kristianrang ong·ani gimin an·chingde Isolo bi·gipa manderang ong·a. Mo an·chingara praying people ong·a. Uni gimin hai ia obostarangna Isolni intervention-na, Isolni ka·sachakanina, nampilanina, hai an·chingara Isolo bi·na man·gen. Mo Isolo bi·na man·gen. Jedakode, je obostarang dakgrikanirang ong·enga, normal-ona re·bapilna gita, hai an·ching uamangna bi·na. Let us express our compassion, concern and solidarity. Hai an·chingni ka·saanikoba uamangna mesokatna. Anga da·siosan aganengachim, dokanrang dongade dongana, indiba bosturangan dongjahana. Mitango tangkade donga, indiba baoniko ra·gen, indakgipa obostarang ong·engana. Government-ni supply-rang beben uamangona sokangenga, indiba mongsongbatede relief camp-rangonasa sokangaengana. Uamang gama ge·a donggiparangde an·tangtangni gama ge·aoniko cha·pana man·engana, indiba gimikande ong·ja. Uamang indakgipa obostarang ong·enga, dormaharangba man·jaengjok. Maina uamangni mongsongbate pamong gita dakgiparang, giljao kam ka·giparang, indake ad hoc school-o kam ka·giparang, private agency-rango kam ka·giparang, dormaharangba man·jaengana. Mija mangmang angni ripengba duk ong·e aganata, internet pack mangmangan bon·engahana, aro uko top up ka·na mangba man·jahana. Alamala dakchakatpana man·pajok. An·ching ia somairango hai an·chingni ka·sachakaniko mesokatna anga mol·molna sikenchim, hai an·chingni bang·a bang·ja on·anirangkoba beben giljarang, mondolirang, krimarang on·atenga aro on·atkuna man·gen. Bano sano on·atgen ine chanchinaba gnang. Giljarang, pamongrang uarangko chimonge an·chingni krima gita, ABDK gita, CBCNEI gita on·atna man·gen. CBCNEI-ra mongsongbate NBCC, Nagaland Baptist Church Council-na on·atenga, maina uamangara sepangani gimin, aro uamangsa MBC, Manipur Baptist Convention-na sokatskaenga, aro indake cha·anirangko sualna gita joton ka·enga. Sepang jolo donggiparangna beben chel·achide napangna kenanirang ong·a da·oba. Indiba an·chingni ia somaio songdongpagipa gita aro Kristianrang gita hai an·chingba an·chingni jakrangko snilate nipana. Bon·kamao anga Sastro mingsako poraiatna nangnikenga, Isaia 41 pod 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand. Isolara an·chingko namatpilna man·gipa ong·a, an·chingni a·songrangko an·sengatna man·gipa ong·a, indiba an·chingni bi·anirangko senge donggipaba ong·a. Mo an·chingna Isol tom·tomaniko watatpilgen, an·chingni songsul, an·chingni noksul, an·chingni jong ada no abirang jemangan Manipuro dongachim, uamangna tom·tomanirang sokbapilgen. An·ching Isolo bi·na, an·ching dingchikbate ia biaposan ong·aija, indiba noktangtangoba, an·chingni mondoli tangtangoba, hai bi·angkuna, matnange dongaijana, mo matnange dongaijana, saksa sakgipinko jaksiotaijana, indiba hai, an·ching Isolo bi·na, tom·tompilanina, aro an·chingni a·songni dilgiparang jedakode, dingchike chanchigen, dingchike kam ka·gen, hai Isolo bi·na, mo Isolo bi·na, nampilaigen, an·ching bebe ra·na, mo aro mongsongbate an·chingni concern-ko mesokna, Isol sakantinan patichina.